Faataualofa Fatu nei tai au manuia pai maununga se tātou atunu au whainganuenga tofi le tua ia me seta po inga malu ta pa au mainga whalu polu tofinga le tupapa ia i sawao makatua matau ia au ngā whampai ia me se ia le malo sol tātou atunu ia nei tai avi ele tua tātou mauhone lau tātou tapai lungo pau ngalu lea ile pokalame whaawau ale Global Kingdom ile aso marole soifumia ya mai ya te nei o Fatu tu ya nei taiao si fia le nganga o whai ona ma se lua ma au na atu foi ya ma le sunga le whawhengainga ya ngā Faataualofa pēna o tō si sila ilunga tātou screen ya o le sunga le whawhengainga ala uske shano mai le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚡 i le lata ia pia Samoa ya whawhetai ia lewa whaiana mai no nā wanoa ni tai au ya tātou te tau so whatasi ya el whaumana ngaruenga le tua ya tai au nei ya la tua tu le sunga ia whawhengainga ia watanga ia sei Faataualofa ma whawheloa ia ona ia tatala leo tātou pokame se talo amata nei tai au ma le whaloalo ia ma tala pātu Samoa i lau pita paponfonga le fo tai au whaftai i le tua ua mo i sea manoa tātou te wheloa i lunga o peau ngalu o le ea i le whasoaina o le mātango fia o le tua mo i tātou e ala i rona lofa ma rona ngalelei o tātou maua fua ai le ora tangatele na wā ua fua ina e le tua mo i tātou rana whanau ia o au nei o Faatagā Faataualofa ia o le waifi au mai Samoa lo malue ma au one i 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚑𝚝 au se kersiano i le lata ia mo i lātou uma le ngate Samoa nei ia te nane fo i New Zealand nei e mawhai o nā siatu i Samoa ia matala pia whai tutoa o le malu le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚘 tātou te mafuta ai i so se teimi ma so se awanoa e mawhai ai ai o mai ele nei tai au tātou oru mai le tua i tātou tu atu iai le polkalame o le nei tai au i lana whaunga ma lana whamanianga i o tō pinangalo a o tātou loto ina ia whapena o na ofile a fionga le tua mo tātou umai le nei fo tai au se tātou tāna whaftai tele ta mai le nei tai au o ava noa ta tala o mwhai o na mātou maua mātou wheloa i lunga o le ea le mamalu o Samoa o whaafonga mai ma mai mo mai a whapena o na mātou iai le whaasoaina o lau upu whaonga ina e lau fio so mātou whātauwa wa e lei se poto e lei se wabi e whalangolango le teite ina mana alo wanganga ma lau whaunga ia te i ua whapena o na whaasoa ai le mātango fio ta mau a inga ma le whaula i o mea le lei o lo e fia whaamanuia ai i lau whaanau whaamanuia lau upure nei tai au le tua iaro ma le mana ia whapena o na ia ina se langona se loto o whapongofonga ma mai mo mai e ala le whaasoina o lau upo mo mato uma o no Iesu a mato wole ma mala au tuan amene amene ya mori le whaftai le songa whawhengainga mo le sanga ya whamanu i tele le tua lau sunga ia misole mai mo mai se tātou a inga ia keriso ya me se foi le tātou atunu tai au nei Samoa ya o le pokalame whaawau pe ona pokalame nei le whaingoina ya o le a foi o le mo le FOLAUGA foi le o le TAPASA o FOLAUGA whalenganga ya leo le a pe on tatala le tusi a EFESO nawa yaso ya o le whaumanga nei o le tusi in tau mo tusi a EFESO ya o le a tātou sawa le vali pe nei masina e o tātou eli mai le so si o le upu le tua ina ia tātou malama ma tātou ilo
e se le tāua o e mā o i le tua ia o le pena silifia le tusi ia o le tusi le apostolo Paulo o ia i tonu falepui Roma ia na ia amai le tusi le kalesia le i EFESO ese o le whamoemoe ina ia whamalosi atu i tangata EFESO le au Fatu ina ia tu mau li tala le ia ke viso ma le olanga whapa ia ina mana ia le whamoemoe le apostolo na laina tusi le sa tau introduce atu le vaenga mua o le mta upul na ile version tene ia salo le la mato to summarize atu vaenga na taua le Trinity o le tua po le toltas pa ia le tua sa fape na ngalu lue fatas ile tau ta pena ina o faultanga il vaenga mua na le mta mua le tusila e fangata le sifulu le tasi o le sifulu fa tasi sufa ile vaenga mua la to e oto mai to e famanatu o te to le taia o le tulanga foi le pe na ta uele ele tusi o lo tato vai lua vaenga telele vai lua le tusi le e ono mata upu o le vaenga mua o le position po le tato tulanga ia ke viso Yesu the believer's position in Jesus Christ au vaenga lona lua o le life how to live according to our calling in Jesus Christ ole e tolu la vaenga le sa tau faata tu verso le to e famanatu ia o taia nei ole persona le tama le tua le tama vale ta uele e fai mo tolu anga ile ono e se le fa mai le tala la apostolo le Fatu tua i EFESO ia tatou faafetaia le tama ona faamaniaga faaleganga ua tatou maua so o lae e fono tatou faafetaia o lae mea le tama na fai a tatou tama le alo ma le gaga paia ia pio vaega manaia na e tolu ia le femele apostolo ia tatou faafetaia noiga e iai le mea te lē na faia le tama le alana le alfaipo e fafa mai na ia filifilia i tatou ona o Yesu vai la ele tāua o le responsibility a le father a le tama le tua le tama o ia na ia filifiliina i tatou e ala ia ke riso Yesu le fa mai e a foi e to sina atu tatou e le tama ia te ia e ala ia Yesu ke riso esse mane sa utal no naves le chosen by God esse le taua o le filifilia o tatou o le taimi o le favaina la le sa utal no o kase mamao le taimi na mana ia o ele tua ele silfia le tua lu mana i tau tele so i fua tele iola ma te tau tele i mai le la silfia le tua ele asete salamo ele asete fatu tua ile ngaluenga lo na lu no sato ya la le na ye fili ai tato pe no fa tu na va so e mo faina le filia o i se aula kapi se a inga se tofi ai se le ta u al filinga le o le tu ai kon ti se ne fa va el filinga le tu ya o sa mo i lo salamo ma e fa tu ma e tali tonu ile ngaluenga a ke visolela la lo lisi vaenga ia lalo i fol fai na mai ina ia pa ia tatou tasi na fa mo na lai fili tatou ka ko volanga le te momo mo kwa de pa ia ka ko volanga ala na mana ole tu e mai tatou no tol fa tanga le ina ia pa ia tatou volanga se le mama ole to fa ale tua na ina ia pa ia tatou male mata ole anga ina yona luma o le whamoe na le mei polo pi Roma EFESO o watoto ese ma le tala le tu mau ia ke riso fatuanga ma le tala le langa o tona fili le tua a toto le yo whanana nau ma soi fua mai ma le whamoe a wane i tau matau le anga ina o inga le upu matau le anga wane i tau le anga ina oe i le anga sala
ai me se foi o le swafo le to o ni tau le ngai a o to mo me sa mo fa mo le to fa le tua na laina ia filfilia e se ta o le pe na fa ma fa na ma yas o le filfilinga le tua e unique a foi tu langa ese o fili le tua i to tono lan fa o tanga la lo ne foi po lima na foi e ta o le apostol mai I lona lava pule tu noa. Ia Yesu Keriso. Ua ia fili ai tātou matama whai. Mo soli. E sen mana ia o Keriso alea. O le kolo me e tātou le pule le tua. Ina ia whai fatu matama whai. Whai oe matama whai. Langa o tātou ele o ni suli. O le aingo Israelu. Tātou whaamtalaina. Tātou tama whai. O ua atapta mai. Ele aingo le tua e ala ia Keriso Yesu vai la tato le te leo ni whamanianga na ma fau ia le tō whama maua le tua le toma ina ia fili mai ele iso ona fili ina tato e le tua na fili ina ia pa ia le matau le ngaina ma ia vea la oe maha umatama whai wow amu ia oe ia ane umi a le fai pula e ono le si mea la le si whamanianga le na ina Maya, ina ia vi ia ilo na lava lofa tu no. There's another purpose, another reason why God chose you and me to be His servants or to be His people. Ina ia mauai sona vi inga for His glory. Wah ngai ton. Oi lo desi ma fanga ina fili yo le tu. Ina ia mauai sona vi inga. Le grace ua sili ese ona o le ua alofangia. Wa o to mo me la I whamanianga ia na laina fili o ele tua. O e loa e o mana fili o ele tua. Tele I soifua tele iola ai wa leva na fili ta ua ele tua. Rala na sili fia le tua ele aso ta te whalongo ele ni talende. Ele aso ta te salamoa. Ele aso ta te Fatu tua. Samoa I nei taia ole toi samarai singa toi o tonga mingala ole ta ua o oe I le filifilinga le atua I pa ia oe ma ia le matau le angaina ma ia vi ia ai le atua I mea ta te whaia I lo tato o langa ia ole pepe sina ole whamoe moena pe ole persona mua lava le totas pa ia le atua le tama ai I lalo I fola na il fai po fitu se yo fai po sutas le la tato titulu e ia fola ngal wenga ta ua na fai le atua le alu o Yesu Keriso ia le la watu le so auna ia se itoe mai le Faatagā e ese foi le ta ua o ngal wenga na fai le atua le alu ia le a tato whalongolongo whawongfong si toi whalau tele maima toi whamanati ati oi lo tato langai our position before in Jesus Christ ya made of whafonga alo o le ua whapongpo sa moa I le pasoa o le meta ua ia manino le lei le whapongfonga nei tai au o lo tato tau aveina pere tari tonunga nei tātou te tari tonuina le atua le tamā, le alo, ma le nganga sā. E au poina ia manino sā moa, e le mā vai mea ia. E ngā lulue whātasi le tolu tasi pa ia, I fuafuanga uma le atua. Molo sila fia manau mai mo mai le ni kai au. Lea ua sa uno atu le sunga I le whaifi au ia Fatu. Whaamala malama functionality o le atua tama. Io, o le atua na ia filifilia. O le atua na ia avea tātou matama whai. O lona wha moe aua ne matau le anga ina tātou. Io, au te fiatalta no atu la. I le functionality po le tiute o le alo. Lea lii o Yesu Keriso. O ia lea na wha sa o loto ina
pena ia tongi o laina. O ele tangata lea na filifili e le tua. O ia na whaia le ngāruenga Faataualofa. Redeem. Tongi ola. Tātou. Ila na ngāruenga whaaola i le whaaola tanga. Na maliuti ngā i le Faataualofa. Ta ua ia asirisi. E se le loto le mapau whaunga o le apostolo Paulo. Ma o se pa malo si au lea i le kalesia. Ia mana tua po. O le tusi ne. Na tusi mai Paulo le whalpui. Wa le mau tonu le au whatutua i na wa whale pui le au na le tua. Ai le whale pui ai. Le a au Paulo e tusi mai e pa malo si au. Ma wha ma whana. Ma wha loto tele le au whatutua i EFESO. Mea mua mo le sila whiawhi upo fitu. O ia lea Yesu, le alo. Wa mau ai le tongi ola. Ilona toto. Mo oe, mo au, le tangata lea na whai mai le amatanga, na filifili e le tua. A o le i whawaina le laulanga. Ioe. So le tala fia la vale na. E le nao na filifili e le tua, oe maa una taati ai le pa penal pipilinga. Na fio mai Yesu. Mo ia whaia le ngāruenga o tongi ola. I le maliuti ngā i le Faataualofa. Ina ia tongi ola. Ina le tangata na filifili e le tua i le amatanga o le whawaina le lalolanga. Ia maua tā ua le tongi ola ma le whaamanianga o le whaaola tanga ia ke miso. I le malea. Wa maua i male awa noa. E whaamangalo ai anga sala. Mi oe. E tātou te whiu e o le o langare nei. E te whiu e sa ili mea uma o le o langare nei. E le ai se mea sa moa. E mawhaina whaamangalo ina oe. Ma whaamangalo ina au mai anga sala. A wā o tātou na whana nau mai le lalo langi male anga sala. I oe. Mai Paulo le kalisi e Roma tau. Rusu tau. Wā anga sala tangata umalama. Ma ua le o ai tātou i le viinga ngata i le atua. O la pape whiala tātou o i le atua. Tātou te le o i le atua ma le anga sala. Ai whawhetai o le ngaru wenga le a le alo. I oe, na ia tau aveina a tātou anga sala. Ma ia tau aveina mea le anga i o tātou tangata. Ma ia hoa ilo na soifua pa ia. Ma liuti ngā le sātau. E a moli mai le tongi ola. Whaamalingi ro na toto. O le whaamangaro ina lea o tātou wanga sala. Ao loa tangi aina. Le whaulai o le alofa tu noa le toa. Amen. Ioi. E le mapai e upuna whaamatala mea ia Samoa. Ioi. Le whaulai o le alofa tu noa o le toa. Ua maua ia tātou le poto. Ioi. Ma le whaauta uta. Ioi. Ke li tangata o ula le lalo rangi. E la tu ke le iloa le mea lilo lea. Ioi. Le mea leo leo nā tia. O le poto. O le tangata anga sala. Pato a tau poto ina tātou. Pe a tātou mātou tua. Masala mō. Matalia le tala le leilea. Ma le ngāruenga whaaola le alo le tua. Na whai mō oe. Whai mō au. Whai mō tātou uma. Ioi. Ile malea. Ia whaailoa mai le mea lilo. Sai le whina ngalo le tua. Le mana o le tua e whano le tangata na ia whaia. Na tua tātou toi o le amatanga. O oe maa uma tātou. O le au o whi au ngā le tua. Ana tu mō le tālare. Ia tātou whaia le tangata. Ia fōringa ia te ia. Ai panga. Ua mai leia le matapoto le whiri ma le tia polo. Io. Mea nana. Whaia ina i reu tangata le amatanga. Ma tātou soifua mai e alea ma le angasala tu pāsolo lea. E leise se mawhaina le pāmangaloina. E leise se mawhaina le tongi olaina. O lea tua le alo. Lea na ia whaia le ngāruenga. Ua tātou sao ai mao malie. Ma tātou ua oa i whare seu sa moa. Ona o lea lofa tu noa o le tua. E ala ia te ia oia lea lii o Yesu. Lo tātou o lii.
malu tātou whaono. Ai, o lisi mea matangofi, ua maua i le whaatotoina, o mea umalawa, ioi. E te ola lai le lalo langi le nei, awa e le mo po mau tātou, o tātou o tangata ese, ma tangata au mau, a tātou tala noa le upu au mau, you're gonna go at any time. This will be not, ele se pasino mangale o tātou. O le lalo langi na no tātou no po au mau wai, ioi, a le whaatali mai le lu mau, i le ola e whaamavau. Ai le mawhaila na e alu iai, mo o waru iai, pe a tātou le malama, ma tātou talia, ma salango, ma paatua tua le ngā ruenga wa whaia le tue ala ia ke bisu. O lo tātou whai to ale nā i le ola e whaamavau. Ma tupo me Yesu le ane e se furu wha. Ma Yesu o a ule ala, o a ule upumoni, o a ule ola, e le ma whaiuna aluatu se tasi le tama. Pe a le ui mai atia, o kalpai ngō fisa moa, o le awala ua whaia e le tua, le ala ua fofola e le tua mo tātou uma, tau te noa le mea le whaingitāi, o le lawa tau fio tia polo tātou loto. Ia, o lo whawhaingatau na tātou talia ina, but the moment you accept him, repent and accept him in your heart, whai oe matangata, matali, le sa gol pai au le matanga o tasi le vai gol fifinga le tu pai oi matama pai pai tatou matama pai who we are oi e tatou wa e ai le to fa manino le pina ngalo le tu siri ese e a ve tatou matama pai a tilo le history e le tatou ni sala elu e le tatou tangata na abe ini folanga le tu e vi ia le tu fa vitai wa fea lo tangata Faatagā Walau tangata mau tātou tangata i le tō whamanino a le toa. I le mane, ma mo ai fwoi tofi. Ioi, o a tofi. O le mea pito siri. Ki ngā kako o le lalang kako ki fia mga o mingi mau ko kako ki le mau aisia. Ina ngā le e fwoi o tātou wanga waa. A o tātou wanga waa i le tofi whaamavau. Tasi ale awala. Talia Yesu yo tātou olanga. Talia Yesu e whaima whaaola yo tātou olanga. Ona e soifua manu iare e le lalorangi. A la tau to mai le tofi e whaamavau. Mo oe le tangata whaatotua. E oi. Ia ngā lue malosi. Ngā lue fia. Ina wa e mana malama. I le fuafuanga poto a le tua. Mo tātou uma. Mo ngoi o la apostolo mo le kalesia le, i EFESO. O te talitou, o le mo onga fo i le nā o le tua mo oe, ma au sa moa, i a tātou malama lama, i le loloto, le māwalunga, le lau tena o na whinangalu, i a avea i tātou, ma mea e vi i a hailo na mamalu, i oi. Tātou pepesea i le mamalu o le tua, i oi. Tua e afe maua i a au, maua ia oe ma tātou le mamalu o le tua. Pe a whai tātou te wha e ua tātou tuata linga i le whi au lea ua au mai. Ta ria Yesu le alo le tua. O le na ia whaatongi o la ina i tātou. E whai masuli o le a inga ma le nu mau ma le ola e whaamavau o whaatari mai le tua. One day, we will gonna see that truth. Ioi. Pai ngā tāi o tātou talia la ngā sēno ngā tātou te mai mo tino mai. Talia e le whātotua. Ioi. O le tala e peru sutas whai mua a le whātotua. O le whaamoe moe, o le whaalangolango le i le mea o whaamoe moe ai. Ma lo tātou mautinoa o mea tātou te lei maia. Ioi. Ioi. O le e sel pai ngā tāi o tātou tangata talia la ngā sēno ngā pipule e mata pāne tino. A le tala le apostol o mo onga o le tua ia popula mata o le loto o wa o le loto i lo ai le tua io asa ili mai fo o ma o le tua ile sa ili mai to mai ma ma mea o tato mo o le olanga nei e sa ili a le tua io tato loto o fa pe i mai ia popula mata o tato loto talu fai
o le fuafuanga na le tua moe moa se au mai ia na whaamanianga io o lo tātou mo fia manuia o te rei roa po le ale meo le tātou tangata manuia pai atu le ngei tae au ia e nofo mai whapeane I'm a blessed man, I'm a blessed woman. O au le tangata manuia. Au tātou te whapeane e ka fia manguia, a muia la kanga ua manguia. Oi o le upu wale le mena i le tua. La whapeane pai atu le tua te fia manuia. A nai te nofo. I te rei tala ina le pai toa se i whaauru whale manuia ia o le tua i lou tangata i leo langa nei ia ma leo langa atari o le whati nonga le nā olo nā lofa o nā o le ola lava ma le soifua o lo nā alo tātou te mauai manuia ia e ala ia Yesu ke biso na whaatau ina ese mai tātou io o le tasi lea mea e sere lo loto. O le afio mai o le atua. To e watu le maketi o le oti ma le angasal. To e whaatau mai ei o le tangata na whaia le atua. Ia manuia. Samoa. Ai ei se mea te tau na tātua whaapitai ai. Ua au mana whaia le atua. E ke rei tau sa ilia. E ke rei tau alu se i whaise mea maria i le atua. I le ama se meo ia te oe maa uma tātou uma e maria ilu na pina ngalo. Tasi ale mea e maria ile tua. Sala mō. Wha maulalo. Wha tua. Matalia le ali o Yesu. E whai ma wha ahola o lo o langa. O na e ba ai lea i manuia mata ngō fia o le tua. Tātou te inu mali lia ai. Ma tātou fia ai. I le ola nei. Ai mai se le ole fa mo fa tali mai ma le au ma lo se ole tu pa manuia le tu le fa fo la fo se pasoa o pasoa tu ai le dei tai au o te talo ia fa o atu le mana o na nganga ia ai ma fila ngalo tato uma i la fa fo manuia te le sa mo le tai men ya le tua o kale te lo ni fa mani anga sa mo a le fa tu tua pe an fa ya tot fe awana ave mo EFESO le Fatu se afu le va to mo e ma un le tai au le wa ta to ti lo persona e dua pe un fam tale la apostolo le tuon fulfilling ma fa le planning a o in for fulfilling le planning le o lona persona le alo le ta no tunga va venga o yalna na fa ta nu ya o yalna na sa ya ile to sa se ko kongi dang sa le wa le ta tu mo fa man yanga ya pe a fa ta to te salamo a e selman na yo le o nei fa man yanga ta lo fai ele mama o si sila le tua totas pa ia se ia ta pena ines fa o tanga mo ta to ele vai nga la mun mulis futol man sufa ya to tasi persona le ta to to manaki ai fa fonga fele la fa ta ur fa sutol mai le yo tala la apostol e yai foi o to ya te ia ina wo to fa longo le upo le me moni o le tala le le o lo ta to fa o la tanga o to fa tua ya te ia ona fa mau fa ilonga ina le o to le ngang pa ia o le mele la tatu se to o le ana ni le ngal venga sa fa ye le isi persona le ngang pa ia le manele upo le fa mau fa ilonga ina sia o le responsibility la na lesi persona le tolu ye persona le tua ai fa fair ona saule nganga pa ia e faile ngal venga le ia man ia le me lilo na ina ale me yo le me lilo ole tala le lei ma le kale sia ia e fa pena na fa longo i tanto le gospel na mai pe a o to fa longo ia Fatu am faile na ona intervene mai le ngang pa ia vai e fa enta to fa longo ka ke le di e le faile na e to mai le ngang pa ia e sui tato pe a fa tato te le respond pe a vai man ye yo le pule
ia o tō whanongo fua la ia ina lau whiwhiringa pe te whitalia pe te le whitalia a whai o ta whiwhile italia o na penale na grant mai le ngang pa ia na te mau whailonga ina lo nganga ma toi whale leile lo mafutanga ma le tua e vai lo Fatu tua le maliu o na alo lunga satau no inga ele connection e EFESO ta inga interaction le ile va le tangata na sal Fatu tua ma le tua le tama ma Yesu le alo ma le ngang pa ia wa aila ta to le ko le afo le mana yo plan le tua le tama ai ana le usita ile persona le alo fulfill ele tau nu ufo ele mfaina tau nu plan pe anga le malia ke viso pe metu sta le pen na si ile lima mfa tu lo tapa o te alo fai lo finanga ele le fa ftai Yesu persona le alo le fa maulano lo na lo to alo yo wa ana le ne la si sia lu sa to o ai la manga lo tatu anga ai pe ana tatu le fa longo fo ni me lilo le kale sia le na mai ma tale le tale le ta un me lilo le fa longo se pe an ta to le fa longo fo la ina ele me fai foi nga eto mai nga pa lono winga e foi e te le ale ele fo sia ta to le tu I give chance ta to le tu ina ia mau ta to le me ta le free will o le lotto fo te i fo ta to te fili ai e se le alo le tua io tato nga a me su o te tu le fai to ele non nga pa ia ma tu ele saulo nga pa ia penso che riso fosse tato ia tato li liu mo fa longo e give chance that decision is yours a fai ala te le fili e ta tala lo lotto e ta lia le Yesu ma no fa tang e fa fiala ele mi fai fo la saulo nga pa ia e fa ma fai longa ina wa o to mo mena sa bo mena fa fonga ni tai au ya si so no le dere u fa ma fai longa ina ina o talia e ta to ke biso ene fai mo ta to fa ola o le ngar winga na le persona o le tuo ya na pa na te fa ma fa longa o fa ma fa longa ina mo fa i loa mai ai mo a vea oi ma property me to tino ale tua yes sale ave mo tato uni me to tino aisha o tato tangata ngasala o oti le ngasala o tato te amale tua o no le ngasala ai lo tato sala mo matali tonu ma pato tua matalia le persona le o le alo le tua na ia patau ina le fuafuanga le tu o nasa to a saulo le nga pa ia e fa mau fa longa mo fela le va e ga ta to ke ia ele va ai ele tu ele va ai le tu ya te o le va ai ya tia ai va ai le tu ilanga property le o fa mau fa longa e lona nga e se mana ia na mana ia le nga oh yes taro fai le tu to tas pa ia ele amana ia ino le tanga sang e ata to wang sang ai alofa mai ai fu le tu ta to ele ni tanga sa filia wa 𝚟𝚑𝚎 ai wa veta to mata mafa ke le fa alo pasta wa mai ele tu wa faita to mata mafa ina wa ta to salamo ma Fatu tua ya o se o to tongal na ma se to fa tepa le o a mata to ma u ile a fo le tape nanga ma wa lunga ma le fa pito na fa le tua to spai le wa pa fio mai ona persona e ta pena fa o tanga o fisili o ai ta wa al fisili e te fia talia ina le medilo le te fia yai to tonu le inga le tu what a good news mana ia le tapenanga e faftai le apostol Paulo pas o le aso langolo peda ese tati ia tam ta o le situation la Jesus pa pe o ta o le vel pui
E so tala ngona tatosia tusi me ireme. Oh, sorry. Ai longa. Ma pauli monga. Oi go mari ma ngalo. E ma ngalo. Ya no fa. Le ko pia ma popo mo le kalesia ele ko. Ai sama mafa. Ma mafa. Ilona fina ngalo. Anganga o le kalesia. Yes. O la wa, mo le mauton. Mo le mauton. A paila e le tusi. Ana le tusi mai pau. Ai longa mo se pa malu si au ma se pa alu tele, ma se pa ma pana pana. Yes. A wala po le pa mana tu mai tatou. Le tangata wana mauti noa. Lona filifilia ele tua. Ma le fa manga loina o ia ele tua. Ma le fa mau pa ilunga ina o ia ele anga pa ia. Amen. O ina tatu ke ilo ai. Le galu wenga ba tasina me ele gata sio. Pe fa mau pa ilunga o ele anga. Ai taita ina i tātou e le anganga o le tua. Yo. O ngā sota, o a uri nei i le tua. Yo, o ai, o le anganga pa ia. E lera pa mai e sūlo na uso o na o tue tū. O tau te tū uale i o salema. Non mopo e pātani le fiso soani. Le la wana. A wina mai le fiso soani. Pau te maua i le mana. Yo. Ti ngāra no tia paula le whatuipu. E le ima whai e ina no fole le mālosi o le tarito nunga o ia na mala au e le tua. Pusi e karesia. Na ia teri. Yes. Ia Samoa, ia oe mau, maruta sautonga. Wa ato toa ia tapenanga le tua totas. Yes. Tua ta male, tua le alo ma le tua le ngang pa ia. Wa umana ia fuafuaina le whaolutanga o na whaatino ina le lo na alo Yesu Kiristo. Au lea fo i wotoi a wina mairo na ngang pa ia. Na te wha ato toa ina mwha mau whainonga ina i tātou. Ia mauti noa ai tātou moni. O lana whanau na filifilia. I lona lava alo Fatu noa. Wā. Yes. Wā, na ia nei plan. Ia, o se, o tō tonga na o le whai mua tau whai poe fulu ma le wha. Ia, ai. E iai la le vaianga wha uman tau pule, le la wha umatua le ma wha soa nei tai au. O le whai upo sifuli ma wha ngata lusi futolu. Wha uman tau mua. Ia ai, o ka se maa nei o le vaianga mua le tau pule sa mau te le loa pe iai seisi tala le lei pe iai seisi wha manuianga. Pe iai seisi mea sili atu i laro langi nei. Ia, oi ma unai lo le melea. E a ka ua ya ngasala ai o mai persona o le tua to taspa ia e ta pena e fa o le tanga mo ina vea muta mo fai ia vea oi matanga tan malo le tua o vai ngalo na dua la ia o le a tato o sulima le la ama tam fai tau ia la ma tam fai ia ma o ko lola ia o le o le vaingana na lua e tau o le urua ta talo le apostolo Paul. Wa yo to wa situation le ye Paul. O le tono va pui pe matalo no. E le se fie kakalo mai nganga. E le se fie kusi mai. A Paul mela e fie mangano e aliku. Fie vai no na inga ma fie sa loto. Wa yo le Fatu tangata le tu. E lofa mai ya tato. Le na lofa ya EFESO. Ale wa me ka ko le lofa. Lera tato wo si tato tilo la ya se fai tau su lima fangata a ile lufu tolu wa ya na otto to no la ya le ma se tato tilo polale o le ale wingol te talo ani upo te talo ya ele la wa ele anga la wa la sunga pasta pe ma fai na e fongane ta su lima lusu tolu fa man pole. Upo sulima lusu tolu e papea. Wa au whaalongo longo i lo o tō whaatua i le ali o Yesu. Ma lo o tō walofa i le au pa ia umalava. O le mea lea, o te le mapua i le whaapitai. Ona o tō. O tauta ua o tō i au tatalo. Ina ia fōoa i atu. Ia te o tō e le tua o lo tātou wali o Yesu Kiristo. O le tamaa. E ona le mamalu, le anganga, e ona le poto, ma le whaalinga. Ina ia o tau loa le lei o ia. Ia whaapupula ina mata o tau roto.
ina ia o tou loa le winga o le wha moe wailona mala au mai ma le winga o le faula i ngā mea le lei o i lana tau finga ua sili mo le au paia ma le winga o le sili ese laba o lona mana wa ia i tātou o ua whaatua e tusa ma le ngā luenga a lona mana tele laba ina ia matuanga lue ai a ke miso ina ua toe whaatuina mai o ia nei e ua oti ma whaanofo ia te ia i lona i tū tau matau i mea o i le langi e sili lava ia li sili lava ma whaipule ma e maalolosi maali ma ingoa lava e tā ua e le ngata i le o langa nei a e o fo i le ātali ua ia tu fo i mea lava i lalo o na mai ma tu ina atu o ia e whai maulu o mea lava mo le ekalesia o lona tino lea o le tumu o lena te whaatumu ina mea lava i mea Amene ia le tua ia o le mana ia na o le tatalu o le vainga muli na mtau mua o le fatu o le apostolo o umana whaelo antu a o toi whaelo mai foi mai o te matua tatalo o te matua tu ina atu o tau le whaafitai ma le tatalo ia i mana ia le la foi le se tatu save le vali ai upu ia sa ta o le apostolo Paulo ia mo le pasta ia tu le no va fai matap su lima ngai o le ase ia ma su rono ma su fitu le ase fa so ia no so ne tu le ia o le memo mua o le tatu tal noa i le galuenga le persona o le anga pa ia amen e la te fa mau fa longa ina i tātou ina o tātou talitou pa tua ma se la mo ma talia le persona o le alo ma le galuenga le pai o le tasi lea fa manianga mo tātou ioi ina ua fa mau fa longa ina i tātou e le anganga o le tua e kako ke sensinga e tātou te langona ina wa silke pa pia nei lo e Paulo le alofa o le au pa ia la EFESO ale for pupu wa silke na mo tātou a tō pe fa pia mai ni ia ina o le kalesia tau ia no o aina le tau i le loto Paulo le alofa tele o le au so i le atua ma le au pa ia o le galuenga le anganga pa ia aisia wa po o tangato o fa mau fa i longa ina i le anganga o le atua a mata Paulo pe posulima ma o fa longo i loto wa lo fa i le atua ma le au pa ia ke usiano sa moa o te tau tino atu ya te oi ta momente fa mau fa i longa i tātou e le anganga o le tua tātou te loa fo i le mea o ia i le taita i ngā le tua mo oe mo au ma tātou uma e le kau sausa si e kau mai aki oe e longo oe e le anganga o le tua langa o le tiute le nā o le wha mau wha i lunga ina o tātou e le anganga e wha i loa e le tua i lona anganga ia mea i te tupu mai le teimi sa tātou rei romo mua ai fa apetai i le tua o le galuenga le alona manga e ta ina i tātou i mea e manuia e ngā tusa ma ngā tasi le leila ma le mea o ia i le fuafuanga le tua ma wha amanianga o le tua mo tātou io o mai lau pau vai upuna so ne e le mapu le wha apetai oka o ai ale fia papetai no por pui po pole mai ia ngā o tangata o le kalesia ai matu le tala ma matu fa maninga le nganga au mo le makua i maalosia o le alu rofa o le kalesia le i le tua ai ma sio le rofa o le isi yo i se le mani ma sanga le leia wai le mpega e rofa i le kua ke le o vai ai ke le rofa i le uso le ki popula ku iai makako ba ia tu iai yo
mana ia te lea whaamana. Mole pau, e le mapu la utalo. Io, tā moa, i sile mana ia o le mea. Mapu tatalo. Tātou wisi temi tāpi tātaro whaapito talo tangata ia mo ia. Io, talo mo le si uso. Talo mo le au auna. Sa, mai pauno le te mana tua pe au tau ia o talo ia so uma. Ia, sel mana ia mol fa mau palunga ina ne nganga pa ia. Ya, tua tu le sunga pa pitu. Mana faftai, tai fa sopas. Ole pe le sata o le sunga ya tangale tulang vele le fisota inga paulo ma le kalesia. E na le tu sale EFESO lo ta uaile ia le tapu ono ia tangata ingo ya tuiko. Tangata na sa ia longo ya paulo le tulang al Fatu tua ia misen ngal venga ngang pai. Sen man ia se tonu se kalesia tangata na che fa malo sia ia ole le mahpot tal man ia la su fitu na ole si upuna tal fa metala la pastol le tu wai o te le mapula o te talo te vala alofa ia e fo ia tu ia te ila to tolu a me man ia nei na pas sa tangiele apostolo le ile tuelan tatal fa mai se I fo wa ia la to ia le me ta o le nganga pa ia lua fo wa ia la to le poto tolu ia lo e la to fa dinga ina ia la to I lo le ia le to three main things are some mentioned the apostolo lan tatal the spirit of God, the wisdom and the revelation if man ia yo o tatalo ka ko pe kelan kale tua se I fo ai mengi me ai fo ai mengi la valawa fo ai me se tupe yo ka ko special needs ana po personal needs ai man na yo le tatu tu no mato efeitau de tanto man na yo wala nga lewo yai wo lo le tua wo lo fa tanga fa mau fa lo ngai ai fa fela nga put in practice fa fena la to I lo le fa fena o fa tino me mana o mia le tangata fa tu me ia mau le tangata na le spirit Holy Spirit le mana na te fa ia va venga na te fa ia fa malolo na e tele me mana mia mana ia meno na lua ia ala to le wisdom wa so tangata la va wa di le tua e tauna na mau foi me ia to le anga e tauni le wisdom o le poto e fai el filfilinga e fai le savali le anga e le va pe ata tu volo le di o fa ma fai longa intato o ko mekia le sui a come e te mix up by tanto filfilinga so we really need the wisdom from God a fai na tatalo Paulo ia fa manuia tangat Fatu tu ni EFESO mele to fa pe ma ia le poto I lo ai falinga revelation ia fo ia le mana le tua ia ina ia ma fai ona I lo mana ia fa mo la lo fa ipuna sufit le fa mo le mana o mia na to lo le Fatu tua ma o ma o le kaya fa mai ina ia I lo le ia le tua ma ngai ia le pe se ta o le so la ngai te me fenka ko volo a ka ko le po le tua e la na mana o mia le wisdom e tau te fa longo le upu fai el filfilinga so me ia na te talo le apostolo e se le tau pasta le asisi fa lo telinga o le upu o le si po vinga le upu le o le ia lo ai pa linga ma tu puta tu sa mo e le upu le o le tofa ia mau le tofa e vai puito I le lase e tangata le la o winga ai e se le roto ma mau la tofa la inga a pena por la Fatu tua ina ia o te talo le apau ia mau e tatou le nganga pa ia mai e Fatu muina le nganga pa o la pata me foi pau le I kusia le ina ia o ni tatou tinei le nganga
Maua tātou te pātinga lea nganga pa ia o le tua aisa. Awa o le functionality lea lea nganga. E taita ia tātou. Ia maua le paalinga, ia maua le tōwhā, ma maua le poto. Ele o le poto la po le itusi po le poto salalau. O le poto e loa ai le tua. Ma ta'u la le tangata pātua tua i le tua. O na maua le o le poto le nau i la apostolo. Ia maua tātou le poto. Tātou te iloa le i le tua le tātou te au auna iai. Awane au auna vole tau mate matau tango. Ai au auna male mauti loa. We are doing the right thing. We are serving the true God. Aisa, o na lo teita ina i tātou e le anganga pa ia o le tua. Ma tātou maua i le tō whā manino. Tātou te whai ei whiriwhiringa ma le poto le tua. O na manuia leo tātou tangata pātua tua. Ia pi e tau pape. Mana, salam silu. Mana, ia li. Il famo moe pepes know him better. Semana ia rea e au ngā foi mo au. E au ngā mo tātou uma. Ia tātou, tasile rui tau mo tātou leo Fatu tua. Ia kako, ia e tātou talu foi le tua. A maile ngang pa ia whamansia. A maile wisdom, maile poto, ia whai e mato whiriwhiringa. Ia, ma a maile lea fo le iloa mato te iloa i whalinga, revelation. Le maua le tō wha, maua le tō wha ma mau. Ua le sitangata whamerkesiano, ia ai. Ngaskama i le ua, e loa le ko whae le au. Tā ua te le le ilo le poto, ia tātou wola ina le. Mai koe ngā mea, ia mau vai, mau ko vai. Awa ale lo loto le tō wha, pasta i le au Fatu tua. E se alu vivi, e se launga, e se ai. Ngaskama i, e uar ki a polo, vai e le mawhai na tau fiof. Ua, ia, mako ia whainga le tanga, ka whainga la Yesu e angar ka le. Mai engia pa vai o kakapakukua. E matua, tilo mai nona te ngata le vai pesoni vai, so le makua le lavala usa iri ele. E mana ia lui, langa le asi so tātou a tō Samoa. Mo le whainga le wenga po ai lava. Mana ia, we really need this, the power, the wisdom of God. Wa ana o le wisdom le taun fai tat fifili kere fonga i mi kau whaonga ia o le lo wisdom whaonga o le lo wisdom a le ku le wisdom ma le tua o le poto le tua ia e fai tat o fifilinga mana ia ma le o fwere be ma le belta wepo to know him better. Ese le mana ia mele. Ia, we can be paita tātou pātua tua, pa mau pai runga ina tātou le tua. E tātou te le uro le ia le tua. Tu mea mo ia mena, e topo ia fia tau sanga, o whai ma kerisiano ma, whai ma tangata paulai. O pipo tau sanga, e te le uro le ia le tua. O kelo, o le mafua anga le nā, o mo onga le apostolo Fatu muina tātou le nganga pa ia tātou maua le poto ia tātou maua le whaalinga ma le tōwha aia ina ia matua manino le leila tātou loa o le tua le tātou ki au ome mana ia ai le nā pauna mea nā talo ai la le whai pisu wanu ma le suriva aia la mao suval ma su le isi va enga Samoa ma le ainga ke viso mai le tala ia pupula mata o mato loto e lo tala noi mata ia a lo tala noi spiritual eyes mai le tuai sei fa pupula mata o loto tangata EFESO le ana vei matato no eselnei ta langa la tala le ana na la pusto langa le anga I mi sa wanga temile e to pele tanto no ke fian le lai mana o ia back up tangata ia tangata o tanto no mali liu ia ke vis ia la to lole mana ia lenga pa ia lole wisdom ma ia lo faringa ma ia pupula mata faaleagaga ia la to lo ai fa moi
Ela na mana o ia pupula mata whalenga ia lato lole hope. Le lato hope, Jesus Christ. Ma le whaolatanga, ma le whaawawau. Ma ia pupula mata o lato nganga. Si e lato lole upuna e ta ua la whaula i ngā mea le le. Wow. Pile of blessings or great things. Mole au pa ia. E wawai. Maua i lato le mana mai le tua ma ngai fo me ngai fa sen ma ngai o pointi e mai la apostolo i le si va nga le ola talo le tua ia pupula mata le fatu tua ni open the spiritual eyes to let them know they are living hope. That's right. Wa ale man malama a pongsa ka was fa nga e le lon fa poi mo o le fa peka ko le hope ka ko ngale uma lange yo ki uma ai o le tangata fatu tu e yailo na living hope ya malesi me ma ya to lo le faula inga me le o le matua te le blessings le uma tato maua e hala ma liu ke viso ai tato welingi ele o manuia le tino le tano na apostol ai le ia fo i fruits na maua mai po mai le ala le redemption na fai ke bis mo tato i to tono salvation ia ma ia le mana mai le tua sole fa me tu ale sa talo le mata talo ta so ke o fole nei tangata ma ta utia le lofa ia tato ma le fatu tu le uto tal no ma ia vaenga ia sa no le sunga se si mete fie fa la tele ai o te va mai el tawol mero fa moi moi so se tangata ele matero no fa moi se mea e a chi for example a onga a fa moi ia fai ma roia se te ele vai tangata na e ola fa moi yes so ole pupula o mata pa le nganga o inapo e mawaile malos to continue to achieve the hope e tau ta pa moi yes a ola me na ko tono le loto tangata pa tu o ye le solo muri but the moment que na no tato na e fa moi se me e o mapa iu langona e le o mapa pau e le o malosi it's gonna be die one day yo no mate se te a talo le apa a pula mata o tato loto e o la lai e ta mai e achieve le bele yes ta ulu pa moi e te more power yo ai tato na pa pe pa moi le o le pa pa lai andai no polo le o la mate le yo mata pa le nga po mata o tato loto yo e mo ngana masani boni se o le me ele loko ele ala pa ya yo a vai la le loko ya na pieta o samo o i kongwa le ka le perki apolo e soma o tato loto asia ele mana o ki apolo e popula mata o tato loto si tato vai for la nga me te pena le tua mo ia tau nulu tātou pa mo tau nulu manuia mai ia maua le mana tātou te tuto ai i teimi pai na tāia o le anga ai mai ia pitau ma pina na ia na tanu ni pina ngalo le apostol Vale, so ya singa demonstrate se afa pera ka wasu tātou mata ia was a ka savali e ma ko yo ka le lo me ka savali ma ke la ko ka la vea ko pa u ko sulu ma ko yo kinga ai yo le ala le na le mana e pupula mata falenga ina ia ka waso ka mo me ina ia la ko e ko ngekia na lunga le fa tanga ne fai ke ris o ala faula inga mele le le mo tato e ke ris ya le tato titile yai wa fili tato e fai matanga le tua a vea ka ko makama fai fa ma ngalo ka ko ang sala
Faataualofa kākou mai le oki. Wa vea o Ma le whawhanonga. A vea oe matali ma whawhine o le atua. E ke aru le ola e whawavau. Ke sao le ola e whawavau. E iai whamoe a e oki tae au ponane. O le ola e whawavau lau tau. E te lua mafuta ma ke riso i le langi. E te le to e oti, e te le to e pentau tusi whaninga. E a fo e whai, maua lau tofi le langi pentau. Faula inga mea le lei na e toi challenge a toi lo fei ina ia pupula o tato mata falenga sau nola na wona nei taia o le pepe se le ki apolo le sau steal kill destroy e kaule ka alo mai ka mai tangata lei fafola lang ke siano o ta uala ta ki ta mai ki apolo e sau se imakua destroy ya ka makafalenga ya wani o tato wa o lisi mea destroyer ki apolo ke me o tato falongo ya wani ka ko falongo le truth le mea dilo le ta o le apostol wani o tato taria ina le gospel ma le church ya awa e mal faoltanga le of tu no la le ma na ia toi fa manatu samo ia pula o tato mata falenga o le sol na me pastor mo le pia tato o papongfo that's our prayer. Yes. Awane ngau ia le mata poto fi le upule e fi fa manino tae au ne amen awane ngau ia le mata poto fi i tato roto tele ma pa tanga le nga o le tu work yo e galue la nga le nga lue le nga o le tu le pai pola na pula o tato mata pa le nga amen allow him to work then we will see the beauty male mata ngo fia o le tu ai mea mai o tato pa tau ma fa lo mo le taia ya male subi wala na male fa ia mai ia to maua le mano le tua e fa ia ni nga venga e the power o le hope o le power ia o le open spirit I blessing mai ia wale mfinga fai ka kon nga venga le mafuanga na le fe mai le tatalo ia to maua le mano le tua e fa ia ni nga venga e fa ia le taua ia a fa ia le tatalo mo EFESO talo lo foi le mo le uso le li ma to fine le li we really need the power of the Holy Spirit to do the work langa e le fai ta to le fika e le malos le nganga le tua a ta to foi nganga le tua ta to malos e fai a le me la apostolo fa mo le tua se ia mai alo mana i tangata ne e fai nga venga ya o sa mata talo foi le so to talo foi na mo maua o so talo foi le mo isi so ke chan ia pupula tato mata falenga nga pupula lo tato mata falenga o mo fai ona tato va ai mo fai tato fai filfilinga o mo fai tato falongo o mo fai foi ona tato fatino ina le ngaluenga ia matato langona ina lona fetalai mai ya missio fa moi ola oka ngi me ka ko ke mau pe a fai o le ki ale open your spiritual eyes nga ya ina ia fai ngal venga le tu a tonu wale la serpente ko so pone le sa sa no ale sunga ile fa fen au le fie yesu le langi ina wa to tu mai a se fast fulu sa one a fie lang mai a wa to tu ese mai Jerusalem se fio menenga pa ia fai ngal ven ole fatu fulu le apostol tu mau EFESO tu mau to fatu tu mata to monia ke bis ia to mau lenga pa ia fai ngal ven ole ia Holy Ghost yes ia ina nei umi alela fa umatu ma fa so nei taiao ile fai pui e lus fulu se ia fa ngata lusu tonu ia na wo mono to fa fongo fai tawele ele sungale ale fa fenga nei taiao alela otomai nei ta wona ina ma na ia le fam talanga o umana lesi va engal na la mena mana oi ala apostolo ia maua le mana
e tangata ne ia lato I no le mana le tua ana ia mai le anga le mana na te whaatuina ai le sa whaonga le tua e whaatuina ai ke viso mali wa lona lua ua whano nofo ai I lona I tū tau matau lona tolu na ia whaailoa atu ai lona sili ese I le tua I le vani monima o mea uma lo langa nei a toa foi ma le ola tali ia matuina uma lava I lalo ona vai ia vea foi tātou ia maulo le kale si o lona tino lea pe ole o tonga na o whaipuna luis furu lusu tolu o le mana o le alfa mo le mana lea o le alfa sota inga le mana lea mo oima lea satana no e mana a whai le mana lea toi whatu o le tua lona persona le alo na maliu tanu mia ia so tolu ma toi whatu ia so tolu lea e manuia I foi oe lea ngā le ta ua foi le apostolu o e oti o whatu atua ia ke viso lea o le mana wele na e toi whatu o I foi lau sunga wa ai oe manuia ia whaula inga mele leia you will be resurrected o ngā le pawa o le mana lea na whamai apostolu o iau tau maua le mana langa le mana lea na whatu o ia le tua le tama lona persona le alo mai le tunga mau a fa mai Paulo o le mana wale na e te whatu e voi ia lau sunga le puma ta ua I te salonia ma le tele o mtau wa aira tatou le pao le mana le na whaongai le tua demonstrate ia le foi ua le foi fain toi whatu oi tatou mana toi whatu so le kasi lea tasi le blessing Samoa e whafonga nei tae aua e te alu masalo te li tangata whamei a oti lo ma ia ua le loko whela aria e te lo e te o le whamoe moe olana a e oti ma le mauti noa e toi whatu oi le mana lea o ke riso e toi whatu e ke riso pe a o le teimea fio mai ai ma ili pu le angelu sili wow what a living hope wa ia Fatu ia le ngata na fa meia e fa nofo o mea na fa ia le tu lo na alo le wa Fatu ma fa nofo lo na tu tamatau a blessing for na mo we oi pe ta ule fiong e fa no nofo fo ta ua ele tau sama anga tama ma mo ta tutti en taito I tonu ina wa ai who we are ai tato no poai tau sama anga tama ma mo sa no la usunga ni va venga ma e to ma na yo ni fa ni anga pa sore ti tel mele o le manda lo re to pa no poai ke mi sul to no mo to tu man malo re tu tamata so le sa mo ele ono fono fofua Yesu le tu he was having a great job advice ole fautua a pe tal tu pai fautua ile o ele matara tali aisia yo le a mio pa o ka ko kirsia ngore kilo kai ai fa petai ese fa ma o le tu me uma ele na o fa pe o tu mai lo na persona le tu ma male oti no pole tu tamo tawole tu te lo e samo la mo molita tu el ti apolo ya so uma o te mi uma yo la pa ni gar mega ke biso te ma o le mel na wo mo no uma li wa ni sa tau yo what a tremendous good news what an awesome gospel when we talk about gospel we're talking about God loves sinful people or offer sinful people eternal life. Ole au te renga atoa na o tala le. Yes. Ye winga ya ke bishop. Ole tala I le atua. Na ye ofo ya te oe maau ma tato uma. Tangata anga sala. Le ola e whaagavau. A pe tai le atua. Yes. Maa na yo nei mea wa laulawina le atua mo e whaulai ngā mea le lei. Le uto e mele tale a e oti la wa Fatu tua ya ke diso. O ya ol fa mo ola le lang.
Mana ia mele ole toi fatu o ta ua. Oh yes. Ele mama le me. Ele la jiti. Le anga a ele tu ele foi de sitiang. O fele me te tu ye. Man tu po kalame la fionga le tu. O tangata o ti uma e toi fatu tu uma la. I luma le fama sinonga. Ai ai le se sengo le tu o tangata na fatu tu ya kelis. Mal tangata te ena keris. Ole toi tu o tangata na fatu tu ya keris. Pen fai lora na fionga. E alu de sitiang. Mai tu le ine no fo fama sino keris. Ona apena le ona iai mai ele man via fa va. Auli tangata la oti na te ena pele me lilo le tale le leidea ya ke viso Yesu mon mari e toi tu a tu la lu mon fosin sino ke viso a umalan famasino se odi dona le paf tau no me sa mole se se te wa fa pe a le oti auto tu na le tia du lotu le mena mi le wisdom e ta tau ona ta to fa ya il feeling ko fele me sa ola la le mana mi le yo fa longo le tala le la nga le kasi sikala le la fo ye le kala le anga ki apolo e ta mo fa ye ta ofi oi la le fa le feeling ale te mine la nga ya le fa mi no nga la fa tani mai te wa fa pe a wo ti nei ma tu ma te o ma le o la fa va la nga le te lotu ana ta manino le fa nga ngo fo se ma te fa mai o i lato uma le a i le aso lato te vala au ma tui ta tala mai o lo su wafana mato fai ai ma venga tu li ai te moni fa manolo mai te tala mai e me su te le lola o fafo ni me ya te fai tangi a we ma le li va uni toi se tala fa no ai ma te mana tu nei tale upule tu kau trace le kiki ko lo va ai le il mele fu nga ye lo feeling fu ye lo feeling ma te to tu le il siti anga pete to fa no fa va e to tu uma tangata il luma fa masino ai se la fa masino nga yo ai kako ai fia sorry la mo ele na olo ete ena per fa tanga le ya ela ya ke viso Yesu ma te le tal no atu se onga se lotu ai o le gospel ale truth of the gospel le tu si ma ya ile apostolo fa pui io to lo le wisdom ma na ya va se io tato loto fai ta ai ma le wisdom me fa tu moi me le nganga le tua e fai io tato feeling Fatu il maliu mal tu fa no nofo vai la ko i fa mangianga a le so ka so maanga ko mai ma mo e fa nofo o le lau ai ale tu penta u le fionga il tangata le ta wa mi to nuina e me ya e fa fu e ke le ai te le nofo ta fa ia ma tu ina tu me malava ia te o ia e ma ia la to lo ai ma fai lo atu wai ese mana yo ni basta mana yo ni fa manianga o foi me i manino lo sugar fa pengai mo si la fia sa mo o mea umane tato te maua i nei i le teimere nei au ia te oele soifua ma le ola mo si la fia e le va pe ko a maua i le ola e fa ba o le gala mai ke gopo mai mai e ke fia manguia u soe o le tala le tusipaia ua e te manuia a mata atu nei e te receiving manuia ia o le atua se ia oa i le whaabavau aua ne ngā mena le na mana au mia tātou le poto ma le matala o tātou matapaleanga si tātou wa ai i whaura i ngā mea le leia e ta pena le atua mo oe au e nei ma tasi maro watu le ola e whaabavau o se matua tala fia lea mo tātou uma ioi wai po le ama le a tātou upu matala tātou te lela lafi upu matala i luma o le tua tala atu spaia o a tātou upu e ta ua me tonu i le tātou o tātou upu po e ta usala i nei tātou so therefore that decision is yours that decision is yours le ua
Whaasoa tātou tala lei. E leo se tala se ro. E leo se tala se tali tonu. O le tala le atua. Na ia ofo mai ia tātou takatanga sara. Ni o le whau. So, o le whiwhiringa oe. Whamanuia le atua. I lau whaafonga le tai au. Whamanuia le atua tātou whaasoa e na whio. Ia mai ia whaapupu ina pēr. Le nau ia tātou I loa. Lo tātou tō ainga mani taununga. Ia tātou taunuu I le manuia. Ia, ia le tua le tai au. Mano manai whaftai. Le la umata tu whaasoa sa mo. Te paua whasifai upu ia fia. Pasta ole Rangalon tolu nei na whapea. Maua mana I nei whatuina, whanofo. Whailoa atu wailo na sili ese. Mana era mai I tua le vani monimo. Aka ko lole mana o tātou lole tala lei tau te loa mea lai tu ato le vani monimo lua. O mea uma I le o langa nei. A toa fo I ma le ola atali. Wa ila tātou le pawa. Pea ona pupula tātou mata whalenga. E pea ia tātou le mana le ngapa I tātou te loa mea atu lai tu le vani monimo. Wa luka ko ilo le upu. Tātou te loa mea uma lei lalo nei. Ia, ma leo la atali. E le eisisi walu leo le whavau, le eisisi wa I loa mea lilo le malo le tua pat, o le mana le ngangpa ia. Wa malana upu. Wa o tātou lono winga tauna le lei, le alana mai paulo, ia pupula o tātou mata whale nganga. Le anga ata waso pea tātou mata. Kau ke okia, kau ke le loa, melena whamei tātou. A tele tanga tafsila e oki o feke me o ke le loa. O le mena e pule ele tu. A le usau noana na ono ne tai. Le e mau ele no ne. E te loa ele no ne ya tu sama le upo le tu. Ia e o tima le mautino. O le e mautino. O lau fifiring. A ua ti fata le pese yo goti. Le tua ma po fe ave ia. What a question mark le nga ko inga tantununga. Ale wa le tantununga le pe se yo woki. O le tala le poto. O a uma me te ro tauna fa. Fai nei au ya ki o le ora. Aisia. Ele ko ye se poko. Ele ko ye se ma pau. Ele ko ye ya se sime. Ile kunga maule ke aga ya ku ya. Sa mo. Ele vitara. Ele vitara mau. Yo, tātou te lopo ai olo. Yes. E tau mate le e te pētua mania. Yo, olo tō se fua mana mātou ora. Ia, mona o se fua e wha e tau. Yo, ai e tātou loa o na whaise. E ngai o ale pot. E le koe se mapau pau, le koe se whiwhiringa, le koe ase simea. O kako uma e anga e tua mau. Yo, e kako ke oro iai. Ia, le koe se whiwhiringa tua au le maua le amanoa. Hai le whiwhiringa poto ma le atamai. A o maua le mana manga ola mai le tua. Pamaria le tua no pamaria. Ana ia, mana fa wopo, ia. Wale, manifest fa upunga muli ale o le tusi o le tatalo. Wale, te o le fa penga Yesu mi fai pe o Yesu le ao le kalisi. Ista hero. Ia, o tatalo polo le mention me ele me fai puna muli su tolu fe mai. Tu ina me uma lava I lalo e tu wai ona au. A vea ai foi o ia maulu o le kalesia o lona tino le vai la tanto o Yesu ke viso le ulu o le ao le kalesia mention mai le apostolo I tono fa pui le tala le. Ina ia I loa tato o le kalesia le mea lilo le sa valo ia. Ai fa vai ile ya ke viso mele lo futuno. Vai la tanto ele anol te talo le apostolo. Ele winga ya ke viso mal fa tanga ngaluenga mal mana o ke viso ai fa pena foi tanto ya ole fe aule na mal te talo le mana tu foi mana onga foi o le tua mo ta ua ai o se mana onga foi le mo tato le fa tu tua ya ia tātou maua e fōa I mea le tua le ngang pa ia. Fōa I mea le tua le poto. Fōa I mea le tua le wharinga ina ia tātou I loa le le iai le tua. E na toi pa ia I mea ia sa tāua. Wha titi ia le tātou talo le tua mai lo marosi. A mai lo poto, a mai lo tamau a inga.
Ai mana ia whātaualofa lea. Lord, I really need your blessing, really your anointing, your Holy Spirit. Bring your wisdom, man, to know you better. Ya mato lole le yai mai le tua fa pupula mai au mata FAALEAGAGA hol nei au te tau aso. Man, nei fa le sui ia wording o lo te talo mai tatu talo masan. Wa me umasi fiele tu mana o. Ai kako whakai kaila te talo lea. Man, nei lea, mo oe le whaia la vats whiwhiringa talia Yesu. Why not? Pray this, Lord, open my spiritual eyes to know more about you. To let me, man, to summarize that too, mea na mention la pistol. O mea, man, if you whaia tatu talo. Pula umata FAALEAGAGA, o Lord fa moi, hope. Ia o loa le pile of blessing. Faula inga mele lei. Ma ia o maua lo mana le tua. Ia o loa lo mana. E ma whaina ia toi Fatu wa umaleoti. Pea o woti. E ma whaina whanofo wa ulo mamana. Ia ma o loa tili oe. Ia ma o iai tu tono le kāresia. O whai oe ma ulu le kāresia. Wa ai la tātou le. Sena ma no upo le talo le tangata. Pena matalo no sole. Pe ana wa o te le tai au fia te talo i sis. Ma nei mea le kuri le la saunge oki. Tau no fai sau talo whaftai le tua mo le au nale. O ma whawhauri pasa le sia sopia. Woti a te wa alu le langi. Te fia almo moe whawhelo a Yesu. O sau lole le auri o Paulo pe ke wa nei tangata na oti fama turo le tala ingol tala le masa mo wal fama ma le wa ma lo se ka ko wa anga le ai fama lo se uso yo a o ina ma lo se uso yo o le nganga pa yo ya lo la pa tele la vai kusile nei a Paulo le kale ki EFESO o lo wal ya le mai ile sipe au tele le ele o tangata selfish le tangata le o Paulo. Amen. Je me tupo tele o tato, ia tato talo pea, ia. Pi kaku kalo a mo kalava ia. Aga o Paulo sis. Ola ka kalo le ko, al le pasa o loko ba ia o le bele o pi kalo le o lo kaia o par pui no. No. E te no le bele o wa o ina mai le bele ni. Ia. Le alofa. Le alofa le tangata o Paulo i le tua. Amen. Ma le tale le. E le mana tua Paulo i o le tīngai. Ma mei o pia ngai nei o no mo loka ia o no le tala le. But that love conquers selfishness. Amen. Le alofa lo roto ma walunga la utele o le apostolo i le atua, lo na atua. Na tāua ia te ia tangata la e pātani ma le kalesia. Pray for others. Ele manatu ia te ia. Aina manatu mo tangatai. Malana te talo mo tangatai. O te te tonu po sa mo. O le te talo na mo tātou. Amen. And I wish o le tātou po le nā te talo mo tangata uma. Ioi. Tātia ia, se ia lo tātou te talo tangata ia mo ia lama. Tātou te talo. Tātou te alo rofa i le tua. Tātou te alo rofa i a ngāga. Ia maua le manuia lea mo whaapula pula mai. I le fionga le tua mo tātou. Ia me paula sio. Ia, stai, mana ia whasoa ia, o le a whaumatua i nā. Mana ia langa te talo leo lulu i te talo leo le apostolo wa e vulisianga talo leo la mao tu e leves. A leo ngau i te talo leo Samoa. Le o le whaafo nā mo oi le uta tau tilo le Fatu o le whaolotang. Ngā lulu e whaatasi pe sona e tolu te pena. Ia, ai se a le a tātou whaangalo e nei whaolotang te. Ai se a ua ma aua i le tua tolu tasipa ia nei ta pena. Ina ia ola Fatu tangata sala. Ola mātou, ma tātou umalama. Ia, tātou wai to tono la inga le tua. Vai pele o tātou talo lea. Sau nora na ona. He prayed for others. The Apostle Paul prayed for others. He loved the lost souls. He cared for the lost souls. Maybe that is God's calling for you, brothers, true believers of Jesus.
pray for others. Leanga, I say, I'm a whangalinga, na tātou tatalo mo isi o le alofa. Nanga lai whātali mai le to asa. That's the reason why we need to save the souls, because God's wrath, God's judgment is waiting. Eternal punishment. Te whapesis asa mai mawhura tatalo. Se alofa le nganga li uso. Pai po isi solo wainga, vai se so yele whalwhainga luenga, vai se so te loa le save the soul. Yeah, mention his or her name before God. Kau ile tua le ngoa sisi. Mena le ngang pa ia, ka konga ngalulu. Au le tua li liwina, le ngang pa ia le liwina loto. Ia, pe a whai tātou te oe tā watu. A whian whaula ina pe a le se ta watu ma long watu ia sama ua lea tu musu i lunga le tai au ia i le fionga le tua ma te leo whatonu ma wa ia tu ia le tu watu i tafutafu alo whingalo le angol whingalo le tua mai e te tauna tātou whalongo ma whai aisa tātou fuafuanga manu o maua le taimi. Time and tide is wait for no man Decide now, my dear brothers and sisters. Make a wise and right decision right now. Wise is yoki fafuse. And they will find no upon a tile. So feeling o aina mali wakeriso. O in a EFA or in a tanto. O Yesu o le ao le carecia. Sa wia to tono le kalesia ke riso. E le kalesia nga ke roku ai le kalesia ke riso. O la to o ta wa mi o tono mina. Ile maliu maletanu mia maleto tu ke riso. Yo fe auna sa mo la fo senga ngana wala vale ma le tau tamari fa mangalo le wona ya o Fatu fe lo fo la ya so so lua i le manuia ma le alofa le tua anga le tua iau lunu ma tafolau se feau o mole le ngang pa ia mo el nei tai au ia la watu le sunga le wauna ia ma Fatu ma fai ua tuai ma ua se talo le na wauna ma tai sa mo tai mo le avnoa sa mo tatou te pasoai i le fionga pa ia lo tatou tua o te talo ia i ulu ma tafolau ia ai ma finangalo o tātou Samoa le upu sa tātou pasoa i le taiao talo foi e iai manuia o le tua ia te outo uma e me se foi o i maua ia a finangalo le tua tete iatu soifua ma le ola i le nawa yaso ba awa o e pea lo tātou pasoa i le na upu o le talo le taiao ia le mawai manuia le tua mo tātou uma tātou whai te talo. Mātou whaafitai ta mā. Tai. Lo māta ngō fie ma lou le lei. Whaafitai le o loa whaura i nā tia o lau fionga. Ua mātou wāba ai ai ma le tutoa i le taia. Wa vea lea ma whaamano si au. E a vea ma mea e tapena ina i pea o mātou tangata. Ia malo rosi o mātou loto mātou te tari tonu ina ma apo ina. Le tala le lei moni ia ke viso o mātou wai. Thank you, Lord. Whaapetai a nganga pa ia, whaapetai ta mā, whaapetai le alo. Whaapetai sa iai uma peresona o lau ofia. I le tāpena ina o le ola tanga tele na wāmo mātou. Wa whanau mai ai manuia tele, wa whanau mai ai whaamue moenga le lei, mō le tangata o soifua mau le larorangi. A wai ai le aso mātou ki au SI. Ia whaima mi inga i rau suafa. O tatari. Au wane i ngau ia le matapoto le fili la upu sa pasoa ina i nei tai au. A ia tupu ma ia ola i o mātou roto. Ma ia whape nao na whaima whaamanianga. Mō tangata sa whaafonga, ma whaanongo i le pasoa o le nei tai au. Whaamanuia le ala leo, lo whaangaina e matu ai lau tana le lei. Whaamanuia e na whaafonga i le nei tai au. Whaamanuia o mātou tangata uma o ngā lurue i au maitasi.
ia vi ia oe mea uma ma ia whaolainanga ma molo ngaro tātou talo tātou mo i to engo ni tai au ma ni yaso tātou wo fatasi ma oe manu ai ma ia fo i vi inga ia te oe nei se ia o le pambau o no ke miso o mātou bala au tuan. Amen. Alofa stai, sumenga. Ya. To Fatu Samoa nei tai au, lia ia Samoa. Ko fuanga mtau mangalias. Ai, ia fole sunga le. tātou Di pule. Yo, ia. Pastor Mike. Al tele tinu. Ko ai na sulu le veaso. Ai,